Шупашкарти онкодиспансерӑн ҫӗнӗ хирурги корпусӗн строительстви планпа килӗшӳллӗн пырать. Унта паян Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пулчӗ. Ҫӗнӗ хирурги корпусӗнче пластик чӳречесем лартнӑ, шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене кӗртнӗ. Халӗ строительсем шал енчен тирпейлеҫҫӗ. Алла Самойлова онкодиспансерӑн тӗп тухтӑрӗпе операци ирттермелли пӳлӗмсене, палатӑсене пӑхса тухрӗ. Кунта тасалӑх хуҫаланмалли паллӑ. Ҫавӑнпа та коммуникацисене тӗрӗс монтаж тумалла. Вӗсене ҫуса тасатма меллӗ пулмалла. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова строительство ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Пахалӑх енчен ӳпкев ҫук терӗ. Ҫӗнӗ хирурги корпусне хута яма федераци бюджетӗнчен 363 миллион тенкӗ, республика хыснинчен 340 миллиона яхӑн уйӑрнӑ. Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче республика бюджетӗнчен вӑхӑтра укҫа уйӑрни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Унсӑрӑн федераци ун чухлӗ паман пулӗччӗ. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗнче кунта операцисем тума пуҫлӗҫ.